ජීවිතේ ගොඩක් දේවල් හරි සුබවාදීව ධනාත්මකව දකින්න කෙනෙක් නේ. එතකම කලින් උත්තරේ දෙකුවා මේ ගොඩ දෙනෙක් රිස්ක් ගන්න බයයි. බයයි. එතකොට ඒ කට්ටියගේ ගමන එතරම් අඩු වෙනවනේ. එහෙම නැත්නම් නතර වෙනවා. දැන් ලොකෝ මේ ට්‍රෙන්ඩ් එකක් වෙලා තියෙනවා පොසිටිව් තින්කින්. එතකොට ලෝ ඔෆ් ඇට්‍රැක්ෂන්. මේ වගේ දේවල් වලට මිනිස්සු ගොඩක් එකතු වෙලා තියෙනවා. ඔයා මේ වගේ දේවල් ගැන විශ්වාසයක් තියෙනවද? පුංචි කාලේ ඉඳන්. පුංචි කාලේ ඉඳන් හැබැයි මේ ලෝ ඔෆ් ඇට්‍රැක්ෂන් කියන දේ මම ඉගෙන ගත්තේ පහු වෙලා. හැබැයි මම පොඩි කාලේ ඉඳන් හරි ගෝල් ඔරියන්ටඩ්. දැන් හිතමු ඔලෙවල් කරන කාලේ. ඒතර මම ලීනා මම හැම වෙලෙම ගෝල් මේ ලිස්ට් එකක් හදලා ඒව ඔක්කොම achieve කරන එකනේ. ඉතින් මම ඔලෙවල් කරන කාලේ ඉන්න මම पास योर ओ लेवल्स वेल मम लिया गेट टेन एस बिकॉज ए प्रेशर का मगे अम्मा तात दुन्ने ने है दें अद सम अद वितरक ने में गुटा पेरेंट्स ला प्रेशर करना लमा इंटे दैट्स पीयर प्रेशर यू हैव टू गेट टेन एस और डॉक्टर के निक पेन है भाई अहन ने पुता वा मुखा तो करा ना सर ए वा हन ने दें मगे दे माँ प्यो खावा दावा तभी प्रेशर कर ले क्यों ना नो यू हैव टू गेट टेन एस यू हैव टू बी दिस यू हैव टू डू दैट मैं नागा कदी मन तात गेंगे हुआ තාතක අපේ මාගේ දෙමාපිය දෙනම සංගීතය කරේ. ඉතින් මම තාතගෙන් ඇහුවා තාත දැනන් හිටියද මමයි අක්කයි අම්මා තාත වගේම සංගීතය කරයි කියලා. එතකොට එයා කිව්වේ තාත කිව්වා මට ඕනුනේ මගේ ළමයි හතර දෙනා ඒ කියන්නේ to be stable to be independent. ඒ හත් ඒක මගේ ළමයි හතර දෙනා කරලා තියෙනවා. ඉතින් ඒ වගේ පසුබිමක තමයි අපි හැදුනේ. ඉතින් කවදාවත් peer pressure එකක් තිබ්බේ නැහැ. You have to get 10 A's and all of that. So my use right okay pass your O levels well etakota avuru 18 labanakota you have to buy thirumandana driving license or lose weight buy your vehicle thi man e wage thaya podda podda mamath ehema thamai mama in life mama develop vela mama kohomada kiyanne I achieved things through goals like example mama When I was 21, my goal was mang kohmari ganna kaayakak. Mang kohmari salli ekutukala avurudu 21 de mang gatta vaahanayak. E wagema nirpasse mage anith goal ekune gayak ganna. Thing it's podi podi deval. So you eka liyana kota ape subconscious ekata yanawana etukota eka automatic eka active wenawa. So it passe thamai law of attraction kiyana de mama igana gatte. So I believe in positive thinking and most importantly to believe in God. Because other positive thinking unata wedak naha if you are not a nice person mama hama velime hitena deyak thamai mage taatha kiyana deyak apita hama velime remember there's someone always watching punchi kale therunne then kiyana kota kawura hari balan inna kiyala api wate gihila balanga god is watching etakota ne api honda narka de api igana ganne so e wage dewal I think it's important to be positive because api positive hitena taramata tama api positive attract karanne anika me langaka di man thawa deyak igena gatta api universe ekak thiyenane api eliyata dana de tama apita aay enne universe ekata therenne neha honda naraka kiyanne mukakda kiyeneka universe ekata therenne how apita feel wena vidhiya so podi lamek wage I think if I'm feeling good if I'm happy universe ekak hitanne මෙයා හොඳ මූඩ් එකක ඉන්නේ අපි තව මෙයාට to feel good තව දේවල් දෙමු and if I'm feeling bad universe thinks මෙයා ඉන්නේ bad මෙයාගේ feel ඒ කියන්නේ මෙයා she's not feeling good අපි මෙයාට to feel bad තව දේවල් දෙමු so you attract what you put out they think mama even සමහර දවස් තියෙනවා off days off my days හැබැයි මං කොහොම හරි ඒකින් හරි මං මොකක් හරි හිතලා මං කියන්නේ මම grateful වෙන්න මම හිතනවා මට ඇඳක් දුන්නට thank you for giving me a comfortable bed මට ෆෑන් එකක් දුන්නට thank you සමහර මිනිසුන්ට ඒකවත් නැහැ thank you for giving me a house thank you for giving me water මට කන්න දෙන එකට thank you so the more grateful you are the more things you achieve to be grateful ඉතින් ඒක තමයි මගේ මයින්ඩ් සෙට් එක වා කිව්වා හරියටම හරි අද කතා කරන්න දීලා තියෙන ඇති වෙනකන් කතා කරන වැඩිද මන්ද